tarde, boa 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 tarde, mocinhos. Oxi N ben ku alanpra, ku sturbon, ku tudu kusa. Oxi N ben di ke jetu. Mocinho, oxi, oxi N ka ten papia. Nhos tudu nhos persebe kuse ki N sa ta papia. Oxi N ten papia di nos omi. Dipos N ta torna fase, N ta fase vídiu di mudjeris tanbe. Na base, N ka ta fase kel vídiu li mas. É ka so pa nhos nau. É ku mi ku tudu. Pamodi mi dja N fase kel kusa li tanbe. Mas N ka tene medu si nhos xatia nau. Si ka nhos xatia, nhos xatia, nhos ka xatia nada ka ten ma mi dja N fase-l, N sa mi eradu. N sa mi eradu, N sa mi é tristi pa kel algen ki nu ta fase. Mon si nhos partilha kel vídiu li pamodi oxi kel vídiu li, kel li go N sa. Ma ta da gera bro. Ke video li ki nga ta fase e ka video di brinkadera no. Mosinho, sta un monti argen ta sufri kaladu, sta un monti argen ta sufri pamodi mosinho sufrimentu fladu ka ta mata mas mosinho ta due, ta ten un monti sufrimentu ki aves si bu more é midjor, si bu more aves é midjor. Oji nu sta ten papia di nos omi. Di nos tudu, pake mi tanbe N fase-l má di kantu bês. Mas N fase-l un bês, N odja ma e ka sabe. Ami N ta fla, Pamodi, mosi, nhos partilha pa txiga sen pa N kusa papia, pamodi pa N kusa papia. Mi N ten papia di kes omi, di nos omi, nu tene mudjer dentu kasa, nu ta nu ta ladu, nu ta troka mudjer ku bebida, nu ta troka mudjer ku amigus, nu ta troka mudjeris ku férias. Pamodi nos kauverdianu no mudjer e poku omi, e ka tudu omi non, ata fla so ke zangadu pilingadu sima mi, so ke mufinu zangadu pilingadu sima mi. Pamodi nos no ta maxi, no ta no ta sai trabadju, no ta ba kafe, no ta kume, no ta bebe. No ta dexa mudjer dintu, no no mudjer ki no ta ranja, e ka mudjer non, e skravu ki no ta ranja. No ka ta no kauverdianu ka ta ranja mudjer. No ta ranja mudjer pa danu zekinha pa no rabenta, pa danu di vez en kuandu dinheru pa no pui na bolsu. Di vez en kuandu pa punu bebida na kasa, pa nu ropa, aki nu afera ki dinheru kaba pa nu manda pidi. No nu ta lembra di txoma nos mudjer di amor so aki nu mesti dinheru. Nhos partida n ka ta fasi ke pedidu nhos partida faxi pamodi tempu ka ten. Mi N sa ma nhos ta xati ma amigo nhos oja li n ta fla pa primeru nhos nhos ta xati si e pa matxadu n ten dinheru di kumpra. Si é pa faka N tene, N tene, N ta anda ku el dintu dobu. Ka si bo, so brinkadera. Si é pa briga mi N tene mo sen nhos. N sa ta ben fla, gosi li si. Mi dja N nerva, N ate N fla pamodi mi dja N fasei, dja N kustuma fasedu. Kes mesmu dor ki N xinti é kel mesmu dor ki kes mudjer ta xinti tanbe. Nhos partilha pa txia sen pa N pa N das omi osi, ke pa das omi osi. N ate fala kes kes asuntu li. N ka sa ta aguenta mas di ki si no. Dja N fla ma N ka ta fase, ma N ta fase. Não, como que ele ainda fazer depois. Não tem que ele ainda fazer depois também, pamodi. A mim nunca tomaram nada ainda, mas já me pediram. Bom. Mas senhor partiu, partiu da faixa, mas você tem papel, não tem papel. Pamodi se alguém sofrido, se alguém tá, tá, se alguém que tá manche. Ka ta esse marido sábado, nem dia domingo, sexta-feira, de segunda-feira ainda nós homens, se o ka cuidado, tá dando no rosto dentro do casa. Nho ben faxi, nho ben faxi, nho ben faxi, nho ben faxi, pake nos omi nu sta un bokadinhu zangadu, nu sta un bokadinhu zangadu, pake nos munti mudjer ten gana ten maridu, munti mudjer ten medu troka di omi, munti mudjer ten medu di fasi kusa sima si maridu ta fasel, pamodi aves omi ta fasi kusa, mosinhu aves. Nos ki nhos ki ta dexa omi ta bai lonji dimas. Pamodi ten kusa ave algen ta era oxi ta era manhan ta era otu manhan mosinhu. Abo nton bu vida bu ta bu ta pasa bu ta era. Bu ta bo era e tudu santu dia tudu fin di simana bo e po era. Bo e tudu santu dia e po era. Nhos faxi mosinhu N kre pa txia sen pa N papia. Nho bai nho ben pamodi dja N sa ma rapaz ta xatia te farta mosinhu. So ki N ta fla pa ken ki ka fika sabi, ka skese ma N ten mon ku pé sima es. Ma N ten mon ku pé, ma N ta trabadja, ma N pode kunpra un kalker kusa tanbe ki abes pa ke munti ta ben pa N da ta ta toma. Dja txiga, mosinhu. Rapazis, ten sa ma nhos ta xatia, ma mi go, ningen ki ben mundu é ka pa senpri. Nhos pode tra kel vidiu li, tudu kel algen ki sta sufridu pa partilha, pa kumesa ta dadu konta. Ami dja N fase tanbe, mosinhu. N ka ta fase so pa nhos, N ta fase ku pa mi ku tudu, pamodi dja N fasel. Dja N fasel. Oxi N ta ten papia, mosinhu, di nos omi, di nos omi, di pa tudu kobon ku ladera. Mosinhu, nhos partilha manenti, ka nhos skese. Pamodi, mosinhu? Pamodi ki nu ta troka nos mai di fidja, nos mudjer ki nu kasa ku el, nos mudjer ki ta dentu kasa ta troka ku bebida, ta troka ku amigus? Pamodi ki nos mudjer ki ta dentu kasa ka merese pa nu da-s un flor, ka merese pa nu da-s un surpreza pa na koi féria, ka merese pa nu txiga pa nu txoma nen di amor, nen na óra di trabalhu ki é media pa nu txoma. Nu ta prifiri txoma amigus ki pa nu txoma nos mudjer dentu kasa. Pamodi ki nos mudjer ki nu ta ranja, nos kau nu ta ranja mudjer pa nu pui dentu kasa so pa bati nu ropa, pa abri nu pe, pa nu rabenta zekinha. Si nu ka dadu, nu ta xatia. Pamodi ki nos nu ka ta ruspeta nos mudjer dentu kasa, nos mai di fias, nos mudjer, si kre nos é ka kasadu, ma nu dja nu vivi munti tempu djuntu. Si nu ka kre nu larga, mosi. Mosinhu pa fla nhos un kusa, dia ki nhos fasedu mesmu sima N fasedu, nhos ta txora ki ta obidu la tras di kutelu. Nhos ta nhos ta txora ki ta obidu la Xina. Pamodi, mosinhu pa fla nhos un kusa, munti nos omi, é ka tudu, tene mudjer so pa fladu pa tene. Ta sai di trabadju, ta sta detadu dintu ku mudjer na petu. Amigu ta txoma, ta labanta ta oi. Ta larga sepa zekinha riba kama ta lanta ta bai. Ta skese nha mudjer ku ta dentu kasa. Ten mudjer ta Mosinhu é kusa mas triste ki ten na mundu. Abo bu mai sa mo ten mudjer dintu di Europa. Abo ta Kau Verdi tudu anu. Mudjer ki bu tene é ropa ku sapatu ku ta pu dintu guarda-fatu ku ta guarda ku meste bisti bo bisti. Ami nta fla pamodi ku ki nta fasi mosi nhos partilha mosi nhos partilha nhos partilha nhos partilha pa txeba pa tudu mufinu sima mi. Pamodi ki nu ta meresi nos mai di fiu ta meresi isu mosi nos nu ta pega un mudjer aki nu ta buska ke mudjer mosi ami N kustuma txora. Dja N kustuma txora, dja N kustuma grita, dja N kustuma, dja N kustuma, N ta, mosinhu, nos ómi nos é mintirozu, nos ómi nos é iguista, nos ómi nu ka ten ruspetu nen pa nos, pamodi ka tudu ómi, pamodi ten ómi ki bali, mosinhu, ten ómi ki merese, má ten kes ómi ki merese, mosinhus, é o mesmu ki nos mofinhu zangadu pilingadu, no ta fase ku nos algen ki nu ten dintu ku nos. Omi ta ba feria tudu anu, ma si mudjer ka ta ba feria pamodi? E ten skravu dentu dentu kasa ki ta trabadja pa dai kumida. Ta ba abo bu ta lembra ma bu ten ma bu mudjer txoma amor so aki dinhe aki dinheru kabau ku mesti pa kume ku otu mininas. N ka ta mosinhu ami n ka ta fla palabra bu sena na nha na nha vida. Mosinhu ta tene omi ku mudjer bu ta sta dentu kasa sesta, sabadu, dumingu, sugunda-fera bo ka ta oia bu maridu. Pamodi? Abo ku mudjer dintu kasa ku mininu, mudjer ku mininu dintu kasa. Bu ta ten 4 dia bu ka ta odja bu fidju. Bu ta sai di trabadju, na vez di ben pa kasa, ben konsola, ben ben txiga na bu mudjer, nau, bu ta ba kafé ku amigu. Bu ta txiga di trabadju, bu ta sai, bu ta txiga uma ora di manhan. Si bu txiga uma ora di manhan ku atxa Zeka Diabu dintu kasa ta rabentau kusa kel ku pa faseu kes trabadju ki bu ka ta fasi. Bu ta larga o mudjer dintu kasa bu ta ba sabi di otu mudjer. Mosinhu ten un kusa ki nos omi nu ka ta nu ta skesi. Nu ta skesi. Ma aki nu ten mudjer dintu kasa nhos ta pensa ma e ropa ku sapatu ki yo kunpra bu ta uza aki bedju bu ta larga. Ka nu pensa isu nau mosinhu. Ka nu pensa isu nau pamodi mudjer e ka obujetu ki nu ta kunpra nau. Mudjer e ser umanu sima nos. Sima mudjer podi sai pa rabenta sima nu ta rabenta. É sima nu ta sai nu ta rabenta sima mudjer sima sima nu ta sai nu ta rabenta pa tudu kobon ku ladera nu ta buska zekinha pa nu rabenta pa tudu kobon ku ladera si ki mudjer tanbe pode fase mosi si mudjer pode fase ma so mudjer fase nu ta fla e puta pamodi ano nu ta fla bandidu nu ta xatia. Bu ta omi ta tudu anu ta Cabo Verde. Ma ropa ku sapatu ki dexa li e ka ta ku el. Pamodi si mudjer ropa ku sapatu ki ten dintu kasa. Bu ka ta ku el nau. Pamodi bu tene otu membra la Cabo Verde. Abo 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 ya Cabo Verde 10 bes. Bu mudjer ku ten dintu kasa so pa mandau bu mai bidon, pa mandau bu mai dinheru. Aki mesti abo bu dinheru é pa kume, pa bebe, pa rabienta ku amigus di kel jetu. Bu ta skese ma kel algen ku tene ntu kasa é ka ropa ku sapatu, mosinhu. Nen é kaminhu pa bu na tanboru, pamodi ropa ku sapatu aves ta tene ropa ku ka ta kre bisti mas, ta fika la. Mas kumida na kasa bu ta kume. Mi ta fla pamodi ki nos omi nos é si. Mosinhu, pa fla nhos un kusa. Anu nu pode sai, nu pode tudu dia nu maxi nu sai, nu sai, nu bai nu txeka kasa uma ora, tres ora, kuatu ora. So mudjer fla nos é bandidu nu ta xatia pamodi verdadi ta due so nu fladu verdadi ta due dintu tripa bariga. Mas oia un kusa, nos nu pode fase pa tudu ku banku lader. Mas si u txia kasa gosi, u atxa un mazekon dintu kasa ta rabentau kusa, ta fase kes trabadju ki bo bu ka ta fase. Pamodi munti omi ten mudjer dintu kasa ta skese ma e ten mudjer dintu kasa. Ta skese. É sima kes sapatu ku ta kunpra ku ka ta uza mas. N sa ma ten un munti mudjer ki sa ta sufri mosinhu. Ten omi tanbe ke ta sufri. Mosinhu ta ten mudjer dintu kasa ku mininu, ku kriansa. Ku mininu dintu kasa. Abo na un simana bu ta odja bu fidju dos bes, pabia ku ta txega kasa e noti, bu ka ten tenpu, bu ta txega kasa kansadu pamodi Aki nu ta ba, ami N ta fla nhos mosinhu, ami, ami aki N ta rabenta pa fora, N ta txiga kasa kansadu. Pamodi é pa tudu kobon ku ladera, é pa tudu ponta. Nu ta skese, mosinhu, aves nu ta tene un sepa di mudjer dintu kasa, nu ta skese del. Bu sa ki ora ku ta da konta ma nu tene pilon di mudjer dretu ku kabesa ki ten valor? Aki nu perde. Ki nu oia na mo di otu Zeka Diabu ta kume, ta bebe, ta fase konpra. Ta anda ta da beju sem português Sima casal nobu Bu ta fla é fasedu corda Nau é é pu guarda dje toma mudjer Abo bu pega un mudjer bu kore ku el bu kore ku el di bu mon Pamodi mosinhu Nhos oia un kusa li nsin Ki tempu nhos oia la Kau Verdi bu simia midju txuba ka txobi midju nasi Algen ki midju nasi pake na komesu Senpri midju ta nasi pamodi na komesu amor é bunitu Na komesu amor é bunitu Mas si bu ka kuida del el ta kaba moku. Nhos sabe munti omi, munti mudjer ta a ki ta larga omi, ta odeia, ki ta fase un munti kusa ki ka ta kre. Pamodi ta obi munti mudjer ta kasa ku omi, a ki ta larga omi, ka ta kre da dukumentu. Aves bu ta fla é maldadi, mosinhu. Aves é so sufrimentu ku pui sufri, ke ta faseu kela, é uniku kusa ke ten pa faseu é kela. Dja rapara ke kusa li, dja matuta ke kusa li, mosinhu. Mosinhu, N ta fla nhos un kusa. Ami N ka ta, ami N ka ten konsedju da munti omi munti kusa nau. Mi N fasi podi ser mas pior, purki tudu ke kusa ki N ta fla li N ka fasi. Ke vida li N ka ta fasi pa nos tudu zangadu pilingadu. Ami N kustuma fasi. N ta sai N ka ta txega kasa. N sai kinta-fera N txega kasa segunda-fera, ka N txega kasa segunda-fera N ka atxa mulher na kasa. N txoma pa tudu kuma N kula era tudu amiga. Mulher ka sa undi ki sta. Pamodi N atxa mala tudu fetu. La ki bu ta konsigi da valor, la ki bu ta konsigi odja ma bu sta na kaminhu eradu. Ma pamodi ki nu ta dexa ti ki nu txiga kel pontu la? Pamodi ki nu ta dexa ti ki nu txiga kel pontu di merda la? Nau, mosinhu. Mosinhu ka ta txiga. Si bo bu ten amor pa bu fidjus, pamodi ki bu ka ta odja kauverdianu ta anda ku si ku si fidju na karinhu di roda pa pasia ku el? Ô nen bu ta odja a kes ta sai karinhu di roda di mininu pa tras di karu, es ta tra, es ta pula di pa tras. Pamodi é obujetu pa ka sabedu ma e ten fidju pamodi tene otu mudjer pa fora. Bo bu ka ta fasi konpra ku mudjer, bo bu ka ta bu ka ta mudjer ta meste kunpra ropa di mininu bu ka ta bai, bo ka sa nen kantu ki ropa di mininu ta kusta. Mas aki aki pa fora koi amaria bu ta buska dentu kasa pamodi kela é figera diskansu. Pamodi nhos atxa ma mudjer merese pasa tudu ke kusa li ku nos? Si ami sa ma ten un monti omi ki ta ta ki gosta di bebida más di ki si mudjer, ta ama bebida más di ki si mudjer, ta ama bebida pamodi sima sta li ta ya ngoi omi detadu ku mudjer, detadu ku si mudjer na petu. Omi txoma pa labanta pa bebe, labanta, labanta nen banhu ka toma. La so boka pamodi si non pamodi sta algin ta bebe boka ta txera fedi, labanta sai basi kaminhu. Sima bu labanta ma ka kon txiga txiga bai ba rabentau ze pa fasi trabadju ku ta fasi. Nhos ta atxa suguru nu ta fasi ke kusa la mosinhu? Ami nha ta fla nu ta fasi pamodi? Mosinhu aves ami nha nodja argen ku pilon di mudjer, pilon di mudjer, pilon di familia ta pu ku amigus. Abo ku resebe é pa kume pa bebe ku amigus. Bu ta skese di bu fidju, bu ta skese te di bo mesmu. Pamodi omi é ki ta troka si familias ku bebidas, ku ku paranoias. El é ka ningen nau. Mosinhu, aki bu ta perde, bu ta perde tudu di un bes, pamodi Dios ka ta durmi nau. Aki bu ta perde, bu ta perde mudjer ku mininu, paki aves omi ta ta ten omi ta tomau mudjer ku mininu ku tudu, bo kuaji obi pa tribunal. Bu fidju ku pari ku ten mudjer dintu kasa. Pamodi, mosinha, mi rapara, pamodi ku ten munti mudjer ka ta da omi dukumentu? Ta ba tribunal, ta fasi tudu, ten munti, ten munti, ami N oia omi ku mudjer dintu kasa, kasadu, omi ten ki ta paga dinheru pa mininu, pa si fidju ki e tra di dintu si furu, ta paga la tribunal. N ta fla kel-li pamodi? Pamodi ki bu mudjer ta ba fasi konpra, e so. Alen ki bo bu ka tra dinheru pa fasi konpra, nen kel-la nu ka ta fasi. Rapaz, nen kela nu ka ta fase. Pamodi ki tudu dia dimingu é dia dimingu, é dia ki ta la na kasa pa pagariada ku bu familia. Bu ta odja nha mãe munti ta fase video ta pui so ku amigas. Ku fa u ta teba mi, N ka ta bai ku se maridu. Bu maridu undi ki sta? E sta la kobon di koka. E sta la mati kaieta. Mosi mi N ta atxa, mosinhu, si nhos sabe modi ki no mai kati-kati ku nos pa nu sta bibu oxi, pa nu sta pa nu da konsedju, pa nu sta pa nu da amor, pa nu sta pa nu trabadja, pa nu sta pa nu kuida. Nhos fase konta tanbe na kel mudjer tanbe ki ten fidju ku bo. Nhos fase di konta tanbe kel mudjer ki ten fidju ku bo ku ta dexa dintu kasa sima pamo ten mosinhu ali ten ten mudjer ki ten bebida ki sta mas sabi ki mudjer. Nha ta oia si si roku omi gosta del mas di ki mudjer. Rapaz ka nhos atxa rabesa mi dja N fla nho ma N ta fla mi timenti nho ka rabenta rostu ti ka e rabenta N ta mori N ta ben infinadu N ta fase me pamo mi N nasi pa N fase N ta fase. Kel vídiu ki N ka ta fase li, ki N ka ta fase ku mi ku tudu pa kel mi N fase. Si nhos krê txora sima N txora, nhos ba ta prokura manenti. N fla-u mi N txega kasa N atxa maleta fetu, ma maleta é di mudjer ki sta fetu. N txoma pa tudu ke ki ta fladu família, algen ki nunka ta bai ti oxi. Si nu ka da valor la kel nho kabelu ta lanta-m na kabesa, mosinhu. Ta labanta-m na kabesa. Mosinhu, nho partilha vídiu manenti. Pamodi ki nu gosta di. N ta fla primeru bebida, mosinhu. Omi, nhos komenta pa mi si é mintira ou verdadi. N sabi ma mas di 40 pur sentu di omi gosta di siroku mas di ki si mudjer dentu kasa. Oxi nha N fla nhos, oxi N ta fla, un munti omi gosta di siroku mas di ki si mudjer dentu kasa, mas di ki si mai di si fidju. Bu ta oja omi ta sai la di infernu ten kunpra siroku li Luxemburgu, ma e ka ta bai ku un saku di aros, e ka ta bai ku un kamisa pa e da si fidju. El ka ta kunpra un flor pa el leba si mudjer. El ka ta kunpra un kusa pa el fla si mudjer, N ba, amor, N ba kunpra siroku la Lixonburgu, mas N traze un kusa na mon. Kel-la nu ka ta fase. Kel-la nu ka ta fase, nau. Ami N pode ser mufinu, zangadu, pilingadu, mas ten un monti más ordenadu ki mi. Ten omi ki sa ma el ta fase eradu, el ta fase simé. Ten omi ta labanta riba kama, ta ba deta ku otu mudjer, ta dexa se mudjer ku fomi, ta txora. Omi gosta di siroku más di ki si mudjer. A dipô N ta fla, N ta torna fla. Omi gosta di siroku más di ki si mudjer. Pamodi dja N odja omi ta ben ti txeu di studu burku, ta kunpra bebida, ta kunpra tudu kusa, má el ka ten koraji di kunpra un kusa pa el leba si mudjer. Ki fari pa el leba si fidju ki el pari, ki el tra di na si zaka diabu. Se si fidju. Pamodi munti omi parse ma di ma, mosinhu, ta fladu pai é ke ki pari. Ma ten munti ki pari, pari konta pa fladu pa ka pari, pa ka pari. Ten fla nho ma nta fla, nta torna fla mosinhu. Omi ta sai ta ba, mosinhu, mi nta fla un kusa, mi tudu be ki nta feria, mosinhu, ka ten nada mas sabi. Omi ta kunpra até milheru di bebida, ka ta kunpra un kusa pa e leba si familia dentu kasa, la undi ke ta deta. Ma bu ta txiga moku di siroku ta kre pa abridu pe pa rabenta zeka diabu. Zekinhu. Kela ke prublema. Ka nu, mosinhu, ka nu uza fidju parida, pamodi nu ten fidju, nu ta uza, nu pode uzadu nos fidju tanbe. Rapaz, kel-li ta bai pa nos tudu, ku mi ku tudu. Ten un monti omi ki ta ruspeta si familia. Ten un monti omi ki merese. Ten un monti omi ki merese, ten un monti omi ki bali pena, ma ten un monti omi, kel omi mas zangadu, pilingadu, ordenadu é kel ku ta atxa mudjer ta da pa tudu kusa, ta da ku karu ku tudu, ta da ku furu ku tudu. Nta tunda fla. Nho di kui pa N fla ku furu, pa verdadi nta tunda fla. Ta da ku tudu kobon ku ladera, ta pupa tudu ke braku. Kes omi ki ta manxa, ta trabadja, ta kuida di familia, senpri mudjer ta afera es so. Pamodi, mosinhu, na kel mundu li ten altus i baxu, ten kusa ki é tristi pa bo odja. Omi ten direitu di ba fera, ten direitu di abaiu es so, ten direitu di ba oia Zé Panhol, ten direitu di ba oia Tinu Militina, ten direitu di ba mudjer ka ten direitu. Mudjer ten direitu kuzê? A ki nu pa rabenta, ki nu rabenta, ki nu bebe, ki nu ka txeu, nunka omi mixa. Pa nen pa nen tapa braku li na kasa. Ten fla nho ma N ta fla rapaz, nho xatia mi go. Nho nu ta ten mudjer dintu kasa, sabe kuzê? Aki na ultimu suspiru. Bu ta oia genti di bas so ku Mercedes ku BMW. Pamodi tolobasku ka ta tra mininu kumida, ka ta sabe si mudjer ta leba dinheru tudu. Pamodi munti mudjer sta mas pior ki ropa ku sapati. Mas pior ki ropa ku sapati. Pamodi ropa, ropa ku sapati de vez en kuandu es ta panha sai ku el. Bu ta anda, mi N ta manxa venta sai N ta anda, N ta kanba pa vila pa N oja un kauverdianu ku mininu, ku karinhu ku mininu ku si mudjer pegadu na mau bu ka ta oja. Si bu oja, si, si bu oja un bu podi panha bu ferbi bu fasi xa pamodi ramedi di koronaviru. Mi ki fla nho mosinhu. Si nhos odja un kauverdianu e ku si mudjer li sin ta anda ta pâsia ta da beju na rostu, nu pode agu ke ta banhu nu ferbi nu da pu na xiringa da algen pa toma ramedi koronavírus. Di ki jetu ki fla? Mosinhu nho nho preku nho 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 pui pa txiga pa txiga pamodi primeru zangadu ki sta li é mi pamodi nha N fase-l. Ka nho kre xinti kel mesmu dor ki N xinti mosinhu. N txora ki obidu la Xina. N txora ki obidu tras di kutelu. N txora obidu la muralha, obidu la Gerardo Ramos. Mas kusa eradu tudu algen ta da katxa keda ta fase. N fla nha mosinhu N dja N anda vila interu dja N kanba pa tudu konku ladera ma N ka oia un kauverdianu ku si mudjer na mo ta pegal ta bai ta bai. Si bo odja un É família, é mai ku fidju. Anos mudjer nu ten, nu meste. Ta ben, ta ben munti kantor di tudu kes tenpu ki kos ta fitxadu li. Tudu kes tenpu ki kos ta fitxadu li, nu ten un anu i tal, kuazi dos anu, nu ka ta ba pa nun kau, dentu kasa porta fitxadu. Mas ben kantor Soraya Ramos li nsin, bai pa djobe un argen ku si maridu la. Nun omi ka ta da si mudjer. Ta bai so pa buska otu. Ta larga sepa valor, sepa algen di sorti. Sepa kusa di valor, kusa ki bu ta ba pa frenti, bu ta larga li na kasa, bu ta bai pa buska otu, pamodi ke ki sta la é midjor ki ke ki sta li na kasa. Pamodi bu ka ta panha un mudjer ba kusa, fla tudu kes tenpu ki nu tevi fitxadu, nu ta xanpanha nha beja, nu apila kusa, nu ta ben, nu ta kumesa kume kusa na kaminhu. Para karu, nu kamba na matu, nu rabenta kusa. Kusa ki mas sabi kel li, nu kela nu ta fasi nau. Nu ta bai, nu ta gasta dinheru di mininu pa nu kunpra, pa nu kunpra i. I siroku pa nu bebe, ke 200 eru na bar, na diskoteka, pa nu kunpra whisky pa nu bebe, nu ta ben ku rostu sima besta. Aki ka parse ninhun, pamodi un munti sa ta bebe ki ata fika di stadu ki ka tra nen pa odja, aki dja bebe ki ka parse ninhun, aki é ben, es ta meste tene kes tola dintu kasa, ke ndonsenta, kes ke koitadinhu dintu kasa ta txiga, es ta ben, es ta, é ke dia ke ta ke ta da un kusa. Mosinhu, ka nu dexa so kel ora la nau. Pa nu dexa no mudjeris, no familia pa ultimu. Pamodi? Pamodi rapaz? Si bu odja un mudjer pui na Facebook nha maridu kauverdianu ki da-m flor, nhos fla mi e ku mi amiga. Nho fla mi e toma karton dja gasta tudu dinheru. Nho fla mi e panha kasa di mudjer dje otu amiga dja odja ku otu amiga dintu kasa di mudjer. Nhos obi kuzê ki N ta fla nho mosinhu. Ami N fla nho ma verdadi oxi N sa ta fla. Pa oia kauverdianu ta pui fotu di mudjer na Facebook. La nu fundu so e ku Dios ki sabi kuse ki e fasi. Mosinhu e kontadu na dedu. Nen ka ta intxi dedu. Pamodi ten algen ki ten 6 dedu na un mo. Nhos ta intende? A ku oia nu ta pui fotu di mudjer na Facebook kuse ki nu fasi? Oia nu kume amiga, oia nu kume kunhada, oia nu kume vizinhu, oia nu kume kusa ki nu sa ma nu ta matadu. La nu ta mostra ma nu gosta ke so mintira kel la ka nada mosinhu. Kel la e trosa ki nu ta fasi. E trosa. E trosa ki nu ta fasi. Mas ten un kusa ki N ta fla, bu ta fasi trosa oxi, manhan, otra manhan. Pripara pamodi Dios ka ta durmi no. A koia ka ofede no ba fasi kompra ku mudjer, bu sabe pamodi? Pamodi dinheru e ka ten di kumpra bebida. Dja N oja ku nha propi oju kabesa ki Dios dan li sin, ki Nhu Santa Amadu dan, ki tudu santu santu dan kel li. Dja ba fasi kompra na kau ki leti pa mininu e ta sega, na kau ki ten aros ku podi fina ta ka mai na oju. Dja N fla nho, ma N ta fla verdadi oxi, mosinhu. Na kau ki ten sumu, e ta da topada. Na kau ki ten e matutanu ku kusa pa kriansa, e ta txoma-nu telefoni. Amigu dja txoma. Ma so txiga la na wiski, e ta prindi. Nun pasu mas. Di la e ka ta sai. Timenti ka intxidu, kauverdianu inosenti. Na vez di kunpra karni ta pui na kasa, na vez di kunpra kusa pa mininu, ta intxi di bebida. Bu sabe kuse ke ta fase ke intxi di bebida na kasa? Ta txoma tudu amigu pa ben, pa ben bebe pamodi tola dja kunpra, nosenta dja kunpra, dja pui na kasa. Ta txoma tudu bandidu pa ben kume pa bebe. Ta ka bebe, na vez di ka bebe, ba pega di se rabenta zeka diabu di ki jetu. E ta panha karu, e ta panha, e ta sai. E larga koitadu, nta kasa ku mininu. Ami nta fla pamodi ki nta fasi kela. Nha nho xati, mi go. Ami dja nfase tanbe, mosinhu. Ami nha sufrimentu ki npasal, nha ta da nho konsedju pa nhos ka pasal, pamodi, mosinhu, fladu ka ten nada na mundu mas sabi ki ki bu ser ku ama po ser amadu. Ma mosinhu, ka nu ama ti metadi kaminhu, nau. Si nu ta gosta di verdadi, nu gosta pa tudu komu ku laria. N sa ma ami, ô sinhor, ami N ka ta da nun ómi konsedju pa N fla ma ma siklanu N ka ta toma, ami N ta N ta toma sin, ku jetu. Nelu ku Nelu sta pa li, oji N ka ta fla verdadi. Anos nu ta, ómi sa ta gosta di siroku más di ki si mudjer dentu kasa. É ka tudu ómi nau, mosinhu, má kes ómi ki é bon ómi ka ta intxi nha dedu li nau, ka ta intxi. Ami es ta xatia, mi tanbe sta li. E pe dan e ku mo o ku pedra, mi tanbe N ten mo pa N da. Se e ku faka, faka N ten na kasa na txada. Se e matxadu, matxadu N tene pa tudu konku la dja. Pikareta N ten na trabadju. E kuzê mas primeru N ka ten. Mas kel-li N fase, N sufri, N ta fla nhos pa nhos ka fase. Ami N ta fla nos tudu, mosinhu. Si no nu ta pensa ma mudjer ki nu ten dentu kasu mi é skrava, djo mudjer djo, nhos sa kuzê ki nos omi nu gosta. Nu meste mudjer dentu kasa pa abri nu pa abri pa abri nu pé zakinha pa nu rabenta ora ki ora ki nu kre. Mudjer nu tene pa fase nu taxi pa kunpra kumida pui na kasa, pa laba-nu ropa, pa kulpa di mininu. Anos, no dinheru é pa nu sai pa nu kume ku amigu, sai di sai txega kasa noti txiga atxa tudu kusa priparadu pa ba trabadju, sesta-fera sai ba ter ku amigu, sábadu ku amigu, dia dumingu txiga dia dumingu ku rostu sima rabadia di gosta di kuze. Es ta kre di vez en kuandu pa es abri pé. A ki mudjer sai na kabesa, es ta fla, Nau, bu ta gosta di otu algen. Mosinhu, aves nu ta poi mudjer xinti raiba di nos. Ama kuzê ki nha manu fla. Senpri verdadi N ta fla. Anu nu ta kre senpri mudjer pa danu nos kusinha. Ago, mosinhu, aves nu ta fase. Nho ka ta rapara modi ki monti omi sa ta sufri ku mudjer, ki mosinhu mudjer ta fla, N ka ta dau dukumentu sai pamodi, mosinhu? N dau monti konsedju ki rapendi oxi. Mudjer ta ben ku bo la di Kau Verde, ta panhau la infernu, ta trau di infernu, ta pui li di glória, pa bu trabadja, pa bu dau fidju kumida, pa bu tenta ser más bon omi na vida. Bu ta ben, bu ta txeu, bu ta larga seka di mudjer, bu ta panha seka di amigu. Dja N oja omi ki da ki txia di Kau Verde, amigu ba panha, bai txia kasa ti kel otu dia. Pamodi ki ta fase kila? Dja N odja omi ta txoma amigu, ami N txomadu propi, ma tanbe N koba fedi ki ka ta txoma-m mas propi. Omi ta txoma-u 3 ora madrugada, 10 ora madrugada, ki sta mutu di mudjer ta txoma-u pa nho ba bebe. Si na si ba kume karni, ki inda otu kusa, pa ba bebe. Ma anti bu txega ta fla-u, traze-m bebida. Pamodi ki nu ta troka nos mudjer, pamodi ki nu ta troka nos fidju ku nos mudjer, ku nos familia ki nu ta ama, ku bebida, mosi? Bu ta omi ta ben la di Alemanha, la di Fransa, la di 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 Suísa, pa tudu ladu ten kunpra bira Luxemburgo pa kel-li é más baratu. Má pa e kunpra saku di aroz ke ka ta konsigi kunpra nau. Ku mininu nobu pa e kunpra doroti e ka ta kunpra. Pa e kunpra un par di sapatu e ka ta kunpra. Nen un flor ki é sajeru e ka ta kunpra. Má pa e kunpra bibida tra katxa ka e ta kunpra. N ta fla, mi ko. Nha nsa ma nhos ta xa. Pe kunpra whisky ja ki na sta ka ta kunpra. Ma pe kunpra roti ku leti pele mininu ke ka ta kunpra no. Pe kunpra un kaixinha di pe da mudjer pe stra. Pamodi mi ngosta di kaixinha brumedju. Pe stra, pe sfroxa, pe puzé kadiabu e ka ta kunpra no. Es kre atxa mudjer. Pe da mudjer dinheru pa kunpra kabelu ke si kafé da so da ataka morti se krus. Ami N kre un omi ki sta li pa fla mi kustuma da mudjer dinheru pa fa kabelu o unha o dja kunpra ku omi ka fla ku oia dja kunpra un kusa da mudjer punta kantu amiga ki dja kume kantu merda ki dja fasi pun nho pergunta nho pergunta mi ki nho pergunta a ku e kauverdianu pun fotu na facebook dja ka straga kauverdianu ka sa kuse ki e flor. Kaverna ka sa kuse ki é flor pa da mudjer, pa da mudjer un flor. Inda dja parse un mosu, Ivandro Vaz, fla mi da pa da un mudjer un flor. Ma bu sa un monti omi ta da flor, aki dja fasi merda, aki oja ma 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 ka ma kosta mariadu, ta tenta ba ta tenta ba ngana ku flor, ta ngana ku un lingerie ki otu nen ka sa kuse ki é lingerie. Monti omi ka sa kuse ki é lingerie. Monti omi ta kre atxa mudjer bunita dentu kasa pa e txiga pa atxa xeroza, ma e ka sa ma vez ta puru na kasa. Omi ta kre atxa kumida na kasa, ropa ben silizadu, mininu kumedu, bebedu, ku ropa ku tudu kusa. Otu omi ka sabi nen nomi di mininu konpletu. Otu ka sabi nen kuse ki sa sta, kuse ki modi ki mininu ta sta duenti, otu nen ka ta liga. Ami N oja mudjer ku mininu, mudjer ku mininu la ospital, omi la kafé xintadu tranka bira na kadera. Nhos ta atxa kel-li normal? Omi ta sta detadu riba kama, omi ta txoma, ta larga sepa zekinha. Seka Zé pa Zequinha ki si nganha nta rabenta ku ta pensa diabo kamba na mi. E ka ta da valor, mosinhu. Ami kel ki N ta fla é pamodi ki nu ta fase kel-la. Pamodi ki nu tene, nu ta tene algen di valor, nu ka ta da. Nu ta da so kusa ki ka ten valor ki nu ta da valor. Si bu odja kabuverdianu ku fotu de ku si mudjer na Facebook, fla é mi ki fla. Kuse ki e apronta, kuse ki e fase, o kuse ki e ta meste pa e ta feria. Nho pergunta-m, ami N ka manda nin omi pa bu fotu na Facebook di si mudjer, pamodi N ka ta manda nin omi. Ami dja N kustuma, dja N kustuma, tudu kusa ki N ta fase li, Denis, tudu kusa ki N ta fla, fla li sin, ami N ten leta grandi más di ki un monti di omi. Ten un monti di omi tanbe ki ten leta más grandi ki di meu. N sabe, pamodi mi é ka más di ki nun omi. Dja N fase eradu, dja N fase ben, má ten kusa ki oxi dja N sabe ma eradu, N ka ta fase. Ki anho nhos sabe ma eradu, nhos ta da-m, nhos atxa ka nhos ta fase. Agora, pa N ka fla nhos pa nhos toma juís. Kutelu saltu. Kuzê ku krê? Torenba yo ka tranka na ku. Ma pe kunpra un flor pe txia kasa pe da família ke ka ta ka ta pe kunpra bebida. Nau, ele go é ka omi di bebida go. Ele go é un omi go, grasas a Deus, go N ka ten di konta. Ele é un kes tipu di omi, é di ke jetu go, é di ke jetu. Mosi N ta fla nhos un kusa. Nhos toma mas un. Un fla N ta torna fla. Kabuverdianu midjor parti gosta di siroku mas di ki si familia dintu kasa. N ka sa ta fla so mudjer nau pamodi si so mudjer omi ka ta da mudjer valor mas N ta fla fidju pa es fla ma nos e fidju tambi asi pa due mas. Dja N odja mas di 200 omi di ke ki mi N konxe ta ben N fasi konpra la N ka atxa ka da bai axi ka mi. Ka ta kunpra un kaixinha. Dja N ba ku na koki ta bendedu kusa so bunitu. Mosinhu, mudjer ta ngananu faxi, mosinhu. Porra, nos é burru, nos é nosenti. Pamodi ku ta munti omi ta ta fla, porra, ma minha mudjer dintu kasa nunka ka dan furu. Mo ke ta dau furu abo mudjer, mo ke ta dau furu? Trankilu, trankilu, mosinhu. Dja dja N oia un kabuverdianu ku mudjer dintu karu. Ma bu karu mudjer parse-m, xa N ka fla pa kel, sinon kel-li kel-li N ka konxe, kel-li N ka konxe, kel-li N ka konxe, mo, kel-li N ka sibi kabuverdianu ka kabuverdianu. Mosinhu, N sai un kusa. Kabuverdiana ki pui mudjer na frenti di karu, mudjer ya da karu. Ma so pasa 2 mes, 3 mes, so amigu ki ta sta dintu karu. So amigu. Dja N kustuma oia omi xintadu la kafe ta bebi. N kontra ku mudjer li vila ta fasi konpra ku ku 2 mininu ta rasta prigu ku karu da nel, ta kati-kati ku karinhu konpra omi la la xintadu ku amigu ta bebi. Pamodi, mosinhu? Nho pensa ma Deus ka ta kansa? Pamodi ki nu ta faze kel-la? Nos nu ka ten burgonha na nos rostu? Nos nu ka ta, nos nu ka ta iduka? Si bu fasedu bu mai ku bu fidju, si ta kontenti? Pamodi ki nu ta faze i fidju di algen? Bu sabe modi ki mai, mai ka ti ka ti ki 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 pari kel mininu ku ten dintu kasa, bu ta bu ta sufri di ke kasa la sin? Nho ta atxa ma é sertu? Pamodi ki nhos ta sai, nhos ta rabenta dinheru tudu na kafe, nhos ta kese di nho mudjer dintu kasa ku nho mininu? Pa nhos kunpra un lata leti ô un sukri pa nhos leba pa kasa, nhos ka ta kunpra nau. Ten un monti omi ka sabi kama kantu ki kusta, ka sabi guarda fatu kantu ki kusta, otu nen ropa ka sabi kantu ki kusta. Pamodi ten nosenta, mosinhu, ka nhos atxa rabesa. Un dia mudjer ta kansa ku nhos. N ta konta nhos verdadi, dia ki mudjer kansa, ki ki nhos txega kasa, nhos atxa mudjer larga nhos ku kasa sima sta. Pamodi ten un monti omi ki mudjer ka ta paga renda, mudjer ki ta paga renda, mudjer ki ta kunpra trusu, mudjer ki ta kunpra tudu. Ami N pasa ke kusa li tanbe. Ma ke kusa li nsin é tristeza, mosinhu. Pamodi dia ki Deus kansa, ki largau. Bu ka ta sta mortu ku ta fla pa bu sta visuadu na merda. Bu sta visuadu bu ta dadu. Pamodi Deus ta kansa mosinhu. Aki nu djoli, nhos pensa ma ke mudjer ki ta tene, nu ta atxa ma ka ta larganu. Dia ki nu oia na modi sepa di omi, ta dau te medu di txiga na el pamodi Deus sabe ma ta da kuma na txon, ta lonbau soku pamodi bu ta sta, abo sta ta visuadu. Na tudu bes ku resebe bu kore diretu pa kafe. Bu kore diretu pa amigu pa nho ba bebe, pa nho kume, pa nho bebe, pa nho rabenta. Pa bu mudjer dintu kasa go pamodi go? Aki dinheru dja kaba go ta fika dintu kasa go sima kes. Sima ke gatu ki dja dadu ku agu kenti, ke gatu ladron ki ta furta pexi, ta fika nosenti. Pamodi ki nu ta faze kela? Mosinhu, mudjeris, nhos abri odju, nhos gosta más di nhos. Pamodi omi é kusa ki nu ta buska, nu ta atxa. Omi bu ta kontra ku el pa tudu skina. Má nos vida, nos vida, nos vida ta kaba. Nu ten ki ta pruveta gosi ki nu sta ku bida. Nu nu toma kuidadu. Pamodi si nhos gosta di omi más di ki nhos kabésa, omi ta fase-u sô mérda. Nhos ten ki ta gosta primeru pa nu gosta di bu kabésa. Pa bu ser filís é pa gosta di bu kabésa. Bu ta odja omi, mudjer sô pa fladu ma e ten maridu dentu kasa, aves ta ten más di más di três mês ka ta odja nen si omi ten pentedu ka ten pentedu. Omi ta da pentedu sô na kasa da pariga, omi ta da pentedu sô fóra. Omi ta pasa so ku amigus. Omi ta ten un munti tanbe ki ka ta ka ten nada a ver ku mudjer no. Ten un munti ki é so bebida. Ten un munti ki si prublema é so bebida, e ka ten nada a ver, e dja dja laska na bebida ki ka nada fasi ku el. Nton e ta fika nosenti na rua si. Pa ke? Ka ten nada mas sabi ki ku mudjer dintu kasa nhos ta labanta pamodi? Bu ta oja mudjer dintu tran ta anda ku rostu mudjer linda, maravilhosa, boa. Dja mai lota, kabelu dja bira branku na kabesa, dja dja pu kabelu postu ka ta tra pamodi dinheru maridu ta ka toma moku i bu ta atxa amanti ta rakatxa kadera na rua ta fazi trosa. Ka nu dexa pasa isu ku no mai di nos fidjus. Ka nu dexa pasa ku o sinhor, la undi ki nu ta vive, la ki nu ten ki ta mostra ma nos é felis. Bu ta oja omi ta na rua tudu bazofu bunitu dretu a pensa ma é riku propi. Ma so txiga kasa é sima do diabu dja kontra dentu kasa. Pamodi ki nu ta pamodi ki nu ta panha fidju di algen nu ta nu ta supu sufri? Omi ta txeu di trabadju txiga panha saku kori tras di amigu. Bu ta atxa na porta di indianu ku rostu sima rabadidja kabra. Bu ta atxa na porta di kafé tudu asi mudjer la na kasa. No nu ta poi mudjer ranja omi mosi. Na ora ku sta la kafé bu ta rabenta ku otu bu ta rabenta ku amigu. Mudjer sta li na kasa ta papia ku otu omi aves. Nhos pensa ma o munti ami nta oia munti mudjer Ki es bu ta oia ma tene omi, bu ta oia ta na Facebook tristi. Ave ta sta online mesmu ka ta oia pamodi sta tristi. Pamodi e ae dintu si kasa e e sima ki si vela ta pagadu tudu. Nhos ta panha un argen xeiu di amor nhos ta pega ta straga mo. Nhos ta pega nu ta straga nu ta straga. A ki nu largadu ki a ki mudjer dja kansa pamodi aves ta atxa un omi aves ten un monti mudjer dintu ku omi ku mudjer dintu kasa. Otu omi ki ta konsola bu mudjer. Otu omi ki ta fala ku mudjer tudu abo ta sta la bu ta kanpia ku otu mudjer la tras di bebida otu omi ta papia ku mudjer ta ti ki ta paxona ti ki ta paxona ku ta xinti bu ta txia kasa bu ka bu ka sta visuadu na paga renda bu ka sta visuadu na kunpra kumida bu ka sta visuadu na nada bu sta visuadu so na kaska manda mosinhu avia surpresa ta panhau di un manera ki nu ka ta pensa ku ta imajina mosinhu nu tenta gosta mas di kel ki é di nos. Ka nu gosta di karu di ningen, nu gosta kel ki é karu ki Deus da-nu. Ka nu gosta di ropa di algen, nu gosta di nos ropa. Ka nu gosta di trabadju di ningen, nu gosta di nos trabadju. Ka nu gosta di algen, nu gosta di nos mesmu. Nu ten ki ta gosta di nos mesmu. Pa ser felis, bu ten ki ta gosta di bo mesmu, bu ten ki ta gosta di bu kabesa. Pamodi nu ka ta gosta di nos kabesa primeru. Bu ta oja munti mudjer ta gosta di omi más di kel. Munti mudjer ku kart ta kunpra karu ta da omi. Munti mudjer ta kunpra kaxa di marka ta da omi. Fla igo un bes go si omi odja N odja mudjer ta da omi karu, mudjer ta ka munta karu nen kuatu bes. Ka ta munta. Mudjer ta fasi konpra na karinhu di roda. Bu ta odja ta kati kati ku karinhu di roda, tudu mes ten ki ta paga kreditu di karu. Pamodi ki nu ta fasi mudjer kel li mosinhu? Ami si N oi algen, si N oi algen ta fasi nha mai si N ta fla N ta mata, pamodi ki N ta fasi mai di fidju di algen? Un monti omi ta sta ku mudjer ki ten otu fidju. Nu ta panha fidju di algen ki si mai ka ti ka ti pu na mundu, nu ta panha, nu ta tra sofrimentu ti ki ta dizanima. Pur isu ki tudu mundu algen ta pega, algen ta mata. No nu ka ta konsigi fasi un algen felis. Nu larga mosinhu, nu fika nos so, nu fika la ku bandidu nton, nu fika la na ku no bebida. Pamodi ki nu ta ki nu ta poi algen ta sufri di tantu asi? Ami ami N kustuma viaja na un país ki N bai N oja so sufrimentu, N ka oja nada bunitu, so so sufrimentu. Modi ku ta nun omi li sin sakedu dintu ku si mudjer? Tudu omi bu ta atxa li ku mo na boka na bebida. Bu ta bai kasa di amigu bu ta txiga, txiga la na kasa bebida ka sta pamodi bu sta visuadu bebida bu ta abo bu vida e so tranka bebida na kadera. Bu ta txiga omi ta txiga dintu si kasa bu ta oja kama amor ka sta la. Ta txiga dintu kasa. Mudjer ki sta la, mosinhu, mudjer ki sta la é sima a ku tranka na un obujetu ki ki ka ta stragau sapatu. Bu ta nerva dintu kasa ku txiga, dintu kasa ku txiga, dintu la na undi ki la ku ten bu fidjus. Nen ruspetu pa ses fidju e ka ten mas. Pamodi, mosinhus, no nu kria mas burgonha na kara, no nu ten ki toma mas juiz na kabesa, nu ten, mosinhu, ma manhan. Manhan, nu pode faze nos fidju tanbe si, mosi. Nhos tudu algen ki sta li, mosi, nhos tenta intende-m. Sama munti ki N ka ta kontenti, ma ka kontenti ami. Deus ka ta agrada tudu mundu, é ka mi ki ta agrada tudu mundu. Pamodi ki nu ta panha kriatura, fidju di algen, nu ta fase-s tantu sufri si? Ami N ba kasa di un munti algen, bu ta oja so sufrimentu, bu ka ta oja nada kusa bunitu. Tu é so tristeza. Bu ta bai suka pu omi na kaminhu pa ba kasa, ka ta bai. Pamodi? Bo ku un pilon di mudjer bunita, jetosa, trabadjadera, bu ten mudjer ki ta pega-u, ta pui riba la. Ten munti omi ki é mudjer ki tene. Ma ta manxe ta trabadja, ma se dinheru é pa ke? Pa kume pa bebe ku amigu, pa kunpra sapatu di marka pa ba féria. So kel-li. Mudjer, ki, ki ruspetu ki mudjer ten? Ki no mai di fidju ten? Ki ruspetu nu ten pa nos fidjus? Omi ninhun ka ta kunpra ropa pa mininu. Si bu atxa dos, ka ta txiga sinku. Omi ninhun ka ta ka ten koraju di panha si fidju pa sai ku el. Ma so bu txoma gosi di nsin, sta na fasi konpra ku mudjer, larga mudjer, kori tras di omi. Pamodi ki nu ta fasi kila? N ta fla nhos so pamodi, mosi. Pamodi, pamodi. Pamodi ki nu gosta di bebida más di ki nos mudjer ku nos fidjus? Pamodi, mosi? N ka ta fla, N ka ta fla so di nhos, N ka ta fla ku mi ku tudu. Pamodi ki nu ta troka nos mudjer ku amigus? N pode sta li nsin, gosta di nsin, i mudjer txoma-m si fla, Nelson, ba buska mininu na skola, N ta sai trabadju tardi. Nha amigu txoma-m, o ben, no sta li nsin ta kume agu, nha amigu li nsin, bu ta fla, sta la trabadju. Bu pode fla, sta la infernu. Pamodi ki nu ta fasi kila? Pamodi ki bazofra ki nu ta ganha la nsin, mosi? Mosi, nhos oja li un kusa. So ki ta fla un kusa ki no ta skese. Nu ta skese. No, nu ta skese ma oxi é mi, manha é bo. Nhos sabe pamodi ku ta oja munti mudjer ta envida di omi Ta fasi u ta oja mudjer ta sai dintu kasa ku omi, mudjer ta da omi tudu. Pake munti omi ata dipindi di mudjer. Mudjer ki ta da dukumentu, mudjer ki ta trata dukumentu, mudjer ki ta fasi, pake ten munti mudjer ki inosenta tanbe. Ma ves es ta gosta di omi mal di ki se kabesa, ves si ki ta da. Bu ta oja ki mudjer dja pa, mosinhu, nunka ka nho dexa ti ki mudjer xinti noju di no nau. Mosinhu, mudjer ki xinti noju di nos, mosinhu, mudjer e kapas di fasi un kaker kusa, mosinhu, e kapas di pu. Si di pula kau verde ta pu, si di dau pankada e ta dau, si di fasi merda e ta. Ka nu txiga kes pontu. Será ki nu oia ma nu ka ta gosta mas, ma nu kre sta na mundu di vaidadi? Nu sai nu bai, nu sai nu bai, ka nu fika la mas. Ka nu pu ma mosinhu, fasi li me para li me. Mosinhu, dor ka ta mata. Nem tanbe bu sta na sabura e ka vida. Mosinhu, si nu tene a ki Deus danu vida ku saúdi, ka nu trabadja so pa nu tranka vida na furu, nau. Ka nu troka nos fidju ku bebida, ka nu troka nos fidju ku ku amigus, ka nu troka nos mudjer ku ku amigus nen ku bebida. A ku ku ten dinheru ki ta da 4 garafa di bebida, kunpra kunpra dos, bu guarda dos, un pa bu mudjer un pa bu fidju. Nau, kila nu ka ta fasi. Kila nu ka ta fasi nau, mosi, mo ku nu ta fasi? Nu prifiri tranka na kadera moku a ku ta txia kasa a ku oia omi la na kasa ki fla la na kasa bu sa kuse pamodi ki sta la na kasa purki ka ten dinheru undi ten dinheru dinheru e ka rabenta pa nka fla si ka nho xati amigo mi nha nfasel abo yo fasel abo ata fase ten otu propi ki sa ta fase manenti ta oia nha vida ta oia manenti bu ta oia omi ku uma pilon di mudjer. E si ku toi amigu ta ta toma mudjer, ta toma mudjer dintu kasa, ta toma, ta sai, ta bai, bu ta txora, bu ta fla, ta flanu dja fasi, dja fasi, e te guarda, dja toma mudjer, e nau, e, e ta flanu ki foi, e si mosi. Pamodi nu ka kuida, nu ka rega nos planta, planta seka. Nu ka rega planta, planta seka. A ke seka, kuse ki ta da? Pamodi nho ka ta straga ku mudjer, nho ta fika di manera, a ki nsa ma nho ka kre mas. Ma, oi, ma, pamodi nos tudu nos omi, tudu nos omi, nu sabi ma kel ki no ta fasi mudjer, mi, ave, ami N kustuma fasi, N fla, ave Maria, di verdadi pa N ta matadu propi. Ma ke mudjer ta sta la pamodi ten amor pa bo. Munta algen ta pensa ma amor ka ta kaba. Amor ta kaba. Ten amor ki ta kabra ku ódiu. Ta kabra ku un algen ta xinti noju di bo, ta xinti raiba, ki si ten puder ta mata-u. Ka nu dexa txiga ke pontu nau. Pô, ten munti mudjer ta fla, N ka ta debe kume. Ten munti omi ta sufri, ta fla, Pô, aki dja bu fronta ku oia ma bu meste ajuda. É la ku ta pidi ajuda. Abo bu skese di kel algen ki. ki panhau ki faseu argen bu skese di kel argen ki ben ku bo di Cabo Verde bu skese di kel argen ki dau kel fidju ki é lindu maravilhozu ku ta fla kel-la é nha vida bu skese di kel argen ku ta flaba ma el tudu na bu vida bu kanba txiga Europa bu kanba txiga Europa bu kontra ku diabu pamodi mosinhu ningen ka sta obrigadu fase nada mosinhu no nunhu nu ka sta obrigadu fase nada nu ta fase pamodi nu ka ta intxi kadera. Bu ta odja algen bunita, boa, so tristeza ta fika bedju. Nha kustuma kontra ku un amiga di meu, mosinha, kel mina era boa la Kau Verdi, N pidi propi, ka da-m propi. Kantu ki ta ranka bali pena nen toma, pa ke? Na kusa ki N ta fasi ku bo? Kantu ki kontan si sufrimentu, N sinta N txora. N fla, mosinha, ten munti algen ki mi na fla mi pensa mata kabesa propi. N fla, bo ta gosta di algen más di ki bu kabésa? N fla, kuzê ki ten tantu? N fla, é mina, é mina di, di diamanti ô mina di oru? N fla nho ka sabe ma na mina di oru la undi ki ta tradu oru ma ka ta kria nun planta mas. N fla bo ta gosta di algen más di ki bu kabésa. N fla bo ta skese ten un monti mudjer ki ta skese te di se fidju tras di bandidu. Pabia ten un kes ómi ku ta oja mudjeris ta fla tudu kusa li sin so bandidu mosi. Bo ba mi ki fla nhos mosi ami é un di kes. Kuse ki N ta fase? Mas ten un monti kusa ki N ki oxi N ka ta fase N prende N ta da konsedju pa tudu ku bon ku ladera mosi. Mosinhu N ta konta nho verdadi mosinhu Ka nos troka no no familia mosinhu Mi N ta tranka bida na kadera Mi N ta fasi munti kusa eradu sin Ah ten munti kusa ki N ka ta fasi Ami ki N ba oji ki ma manhan otra manhan N ta ben kasa N ta ben kasa ta ngana ku un flor ta ngana ku un kusa bu kili kila Otu txia kasa ku boka puxadu pamodi dja bai dja rebentadu dja rebentadu se ki nha otu ta ben ku pankada na obu propi Kuse ku ta fla bu ta fla mo kai di bisikleta ku uma sepa joia dintu kasa. Bu ka ta kore risku di panha duensa, bu ka ta kore risku di bandidu da-u ku pedra na kabesa, bu ka ta kore risku di di karu rabenta ku bo, bu ka ta kore risku di bandidu da-u pankada. Pamodi dentu kasa porta fitxadu, bo ku bu zekinha pega bu rabenta pa tudu komu ku ladera. Ka es ta fika ta kexa ma mudjer dentu kasa ka ta da furu pa ka da propi, pa da so amanti. Ami N ta fla, é pur isu ki yo Mosinhu ta fla un kusa. Sta un monti omi ki sa ta da so pa dodu, e atxa ma e ta ganha, e ki ta pirdi. E ki ta pirdi. Sta un monti mudjer ki abri odju, dja konxe si podri, dja konxe si maridu ma e podri, dja sa ma ki bai ka ta ben. A ku bai. Fala fulanu dja bai, nha amigu dja bai, dja bai, dja bai, ka ten mas. Ka nhos atxa ma su kuida di nha mudjer, ma mi ka pode kuida di bo tanbe. Ka nhos atxa ma su buska nha mudjer, ma mi ka ta buska di bo tanbe. Ka bu atxa ma si bu ba ku panha nha mudjer, bu ba ku e fasi konpra, ma mi ka ta panha di bo pa N ba ku e. No pamodi abo di bo ki sta la na kasa sta maradu sima katxor na korenti. Nhos ka obi ta fla la Kau Verdi. Ma ten un mudjer ki prendedu dintu kasa pa ka kume ku ta. E fla-nu, Fladu mi na pa si prenha pa gretra porta e so ti kaiera gadju la fora rabenta seka diabu di ki jetu. Mosinhu kura ka ten. No no ka sta sima kes genti no. Gosi di nsin mudjer nhos abri odju. Si bu ka sta felis ku omi e ta fase so merda larga omi tudu skina ku bo ta atxa. Bu pode ku la nsin Deus dau uma pilon di omi ki ta fase un mudjer pa restu da vida ki ta dau valor. Ma pil nkuantu bu ka txora bu ka odja mo sa ta more mo sa ta ten mudjer ken ku son oia ba fera la kau verde mosinhu ku rostu asi ma beju ki mamai. Algen di 30 anu. Ka nho dexa ti ki nho fika mata mariadu nau. Mosi ten un mina ki n'gosta di sima pai mosi. N'gosta di sima pai n'pidi kada un pa da kel otu omi pake é midjor ki mi. Mo pode ser nos era mesma kusa. Kantu ki mi n'odja mina, mina mina ten 29 anu, gosi el pa 32 anu. Sta ma beju ki mi n'ta nha mai. N fla, Mina, bo kuse ku tene? El fla, Nelson, N ka namora ku bo, N sa ben namora ku bo. Kantu el fla, Kuse ki pasa ku bo, mina? Bo sta duenti? Ki duensa ku tene? El fla, Mo, un omi ki N tinha dentu kasa, mo, N fronta ku omi, N fla, Bu sta amaradu? N fla, Bu sta amaradu? El fla, N gosta, bu, bu gosta tantu di esi ki bu ta mori traves di kel omi? Ku ta skese? N fla, Na si, eu ata da minhu kumida. El fla, Nelson, aves bu ta resebe, omi ta toma si, mas ta. N fla, Nau, bu ta toma nau, bo ki da. N fla, Nho ta fika, nho fika na manera ki undi bu ka era ku tene. N fla, bo nada bu ka tene, bo gosta di nsin pa mi N kume, pa N matau, mi N ka kre mata ningen pa N ba kadia. N fla, nau, nau, ke gon ka sa ta kume. N fla, ku atxera ben, ma ke gon ka ta kume. N fla, paxenxa. Por xa ti ki yo fika na ultimu supiru di nsin ki fai ta e son ama de ku Zé Kadiabu ban kai more. Pa fladu di ki jetu e asasinu? N fla, No, ko N pun fama di simola, ko pun fama di simola pamodi kel-la ka ta da. Ma mosin, mudjer, nhos tudu ki sta li, nhos pui kurason, N ta fla nhos un kusa, kel-li é pa tudu kel mudjer ki ta sufri. Nhos pui kurason faxi, N ta fla, pa kel tilifoni N ten, N ka tene bataria txeu. Nhos pui faxi, N ta fla, mosinhu, dipôs N ten odja komentariu ki sta li. Pa tudu mudjeris ki sta li, mosinhus, ki nhos gosta di nhos, gosta di nhos mai, nhos gosta di nhos fidju, mosinhus, nhos gosta más di nhos kabésa, di simóla. Nhos gosta más di ki nhos, di nhos kabésa primeru. Ora ku ta da un omi un kaisa, un kaisa di 100 eru, e pode tene maleta ropa dintu kasa. Ora ki nhos ta kunpra bebida pa bu na kasa, bu fidju sta xeiu leti, xeiu kumida. Nhos trata nhos kabesa ku nhos fidju, ku nhos familia primeru, pamodi nos omi nos é sima diabu. Pamodi aki nu dadu pidon di kaisa, é ka bo ki ta tra no. Dja N fla nho ma N ta fla mosi, N ka sta ta preokupa no. Un dia N ta mori, ma N ta dexa li, dja Facebook ta fika abertu, ningen ka ta fitxa. Nhos ta fika nhos ta odja vídiu. Nhos ta fika nhos ta odja vídiu. Pa tudu kau, nhos ta partilha vídiu pa tudu kau ku la Mosi, nhos gosta más di nhos kabésa, mosi. Aki ô nhos atxa, aki nhos tene ómi ki ta da pa dodu. Ki ta da pa dodu, ki ta da pa dodu. Trabadja, pua bu salon, bisti bazofa, pu fotu bunitu ki ómi ta buska-u. Avê bu ka sta undi bu sorti sta. Avê Deus ta kanta, Deus ta da-u un ómi ki ta panha-u, ta pu riba la. Te veu branku avê fladu ma ta pudu propi. Ti ómi nunka ka ta da-u so sufrimentu, so malgura. Inda si ta da-u sufrimentu, ka ta da-u Zé Kadiabu di ki jetu. Mosi, kila i bon. Ta da pa nha minha oia omi dja rabenta pa fora, mudjer dintu kasa fla Nelson, mi N ten más di 3 mes N ka ta rabenta omi ku pankada na obu. N fla, ke perguntau e fla mo kai di bisikleta. Ou mo tropesa mo kai. N fla, kuse ki watcha ma N ta flau? Un instruson ki si pa N fla, pa N fla, fla mo kai di bisikleta mo da pankada na obu. Asi dja pamodi komu komu timori e tola sta segu. No ta fasi, bo kome dintu kasa, ami propi N ten mudjer dintu kasa, ami N ta ten gana pa N txega dintu kasa pa bo mudjer pa pega pa da kumida na txon pa rabentan se kadiau. N ka ta fasi. Ami N ka sa modi ki algen ta dixa kes situason la ta ben propi mos. Mosinhu, si N fla nho ma sta algen ka ta sufri kaladu sta na txada mosinhu. Kel-li é ka txuba nau, kel-li é alanpra ku subron ku tudu. Si N fla nho ma sta algen ki sta ta sufri mosinhu, sta algen. Si algen ki ki ta txita deta ta spera kel omi pa txega kasa, nen ka ta txega, dja sa ma ka ta ben. Abo sta la. É si ku ta oia munti omi, so ki munti mudjer. Kes mudjer ki ta sufri na mo di omi li sin, so omi buska na Facebook es koba. Na omi ten mudjer, ta oia mudjer ta baza fotu na mo, é tristi. Ami N ka sa si omi ka ta da mudjer xa di biroti propi, xa di penteju propi, N ka sa si ka ta da. Nho da, nho di, nho, mosinhu dikuipa ke palabra li pa ken ka gosta. É so Zeka diabu. Mosinhu fladu sufrimentu ka ta mata, ma ten munti algen ki dja mori di sufrimentu. Ten munti algen ki algen dja fla sufri dja mata kabesa. Ma mi N ka ta mata kabesa nau. Mi di kel jetu li N ten, ami N ta sima ta mudjer ta larga-m, N ta ba jináziu, N ta kati-kati, N ta kume, N ta bebe, N ta larga bebe, N ta ngorda Zeka diabu ki N ta fika bunitu. Bu ta mosi, mi é mudjer tristi. Bu dize, mi ba kasa di algen. Dja ngon é mudjer tristi. Dja ngon é mudjer ku koba na odju. Dja ngon é mudjer ku koba na boka. Sima algen ki tra, omi ki tra pedra. Tra verde ku se maridu. Maridu undi ki sta? La ku amanti. Bu ta dja txiga kasa di amigu, txiga noti. Noti, la 11 ora. N da rinkada pa N sai, larga mudjer ben dentu ku mi. N fla mosinhu. Ah Nhor Deus, timenti nu ka móre nu ka sabe modi ki nu ta pasa. Má N ta fla nhos un kuza, mosinhu, nu fase algen sufri. Nu, aki nu fase algen sufri, nu ta skese nos fidju, nu ta skese di nos mai, nu ta skese di nos, nos irman, nu ta skese tudu. Mosinhu, Deus ka ta durmi. Aves go, a ku pé di ke mudjer, jogu ta muda. Ah, mosinhu, gosi ka ta ben kusa brutu. Jogu ta muda, Deus ta dau kel luma puteka. N ta kume, ta fla, N ta kume, ki be fla, N ta kume, bola ku ta sta dodu nel, di ki jetu? Kastigu di kes omi mau li é kel-li ki ta da. Papia di un mudjer, mos. Papia di un mudjer. Nhos oia, mosinhu, kes omi, kes omi ki ta fase mudjer kes sufrimentu li. A ke perde mudjer ki bai na mo di pilon di Zeka Diabu ki trata, ki kuida, ku sa kuse ke ta panha, a ke ta ben atxa mudjer. E kel mudjer ki ta baza e konu pa tudu ku ba ku lader, pa tudu mar di kaieta ku mar di kokeru, pa tudu mar di tarafal ku mar di prainha. Bo bu ta sta la bu ta gosta, bu ta ama, bu ta sta duru fora kabesa. Bu ta dizanima, bu ta pega na fuma, bu ta pega na bebe. E mesmu kusa ku yo fase, algen pasa ki Deus dau kastigu. Xa N ka fla ma di ki si pe ka xatia. Ami dja N bai, bo tardi pa tudu algen. Ami, mosinhu, ami dja N fase, dja N pasa-l. N txora ki obidu la bandera, N txora obidu la krus, obidu la bentradinha, ma N ka more. Nhos fika dretu, ke ki N ta fla dja N ka fla. Kenha ki sta li ki atxa ma N papia dretu, N ta kre pa tudu algen partilha ke vídiu li. Nhos partilha ke vídiu li, nhos fika na pas di Deus. Úniku kusa ki N ta fla mudjeris, ku ómi ku tudu, nu gosta di nos kabesa más ki pa nu gosta di algen. Si bu gosta di bu kabésa, bu ruspeta bu kabésa, bu mésmu kel algen ki sta djuntu ku bo, el ta panha tanbê djuntu ku bo. Nhos fika dretu, nhos partilha kel vídiu li pa tudu algen. Ntoni Cardoso, é modi? Nhos fika dretu, nhos fika na pas di Deus, ki Deus sénpri na nhos kaminhu. Mudjer, nhos gosta di nhos kabésa más di ki ómi. Nhos gosta di nhos fidju ku nhos kabésa. Disi mola. Dja N bai. Nhos fika dretu.